Scene 1, Apple, take 1. Garismu bagus. Yang mau digambar kan di sini nih. Ekspresif. Siapa? Dari mana, So? Ini dari Lebak Bulus. Ini ke Pondok Indah Mall. Ini ke Fatmawati, ini ke Pondok Pinang. Nah, ini tanah kosong. Ini hari pertama ya. Kita berangkat menjalani ke Sambas untuk menyerang Gardu. Kenyataan memang kadang-kadang gak bisa untuk dilawan. Terlalu ternyata aja kalau mau melawan. Jadinya gua yang jadi cukup tahu aja. Tai kucing. Masalah berani atau tidak, tapi masalahnya pakai otak atau tidak. Legalisasi bukannya suatu utopia. Ya pokoknya kalau nanya masalah macam-macam pokoknya pimpinan yang berhak. Basah. Coba. Kumpul dong. Rastafari ever live, so be positive. Yeah, me tell you, be positive. Brave and bold. In a Babylon, me tell you, never sell your soul. Brave and bold. Rastafari seated on his throne. So you got to be alert. Here King Selassie I the first. Rigidian is on, so you got to be alert. Ini chat gua habis aso. Weh, anjing. Ada kan? Gua ngeblok tulisannya anak-anak sekolah aja. Oke. Mutong bocah iki.
sih bisa rame-rame gitu masalahnya. Belum pernah, dari dulu cuma rencana-rencana doang dipikir. Belum ada kejadian rame gitu. Dari kejadian rame bisa sepikin polisi lagi. Iya. Sebenarnya kalau rame kan menang di ini apa mental juga gitu. Itu nggak berapa kerupuk, nggak ngapa-ngapain, bisa gambar bisa tenang kan. Punya toko ini siapa? Masa lupa, kata udah izin sama yang punya toko. Izin sama punya toko siapa yang punya toko nih? Coret-coret begitu, Pak. Hah? Daripada dicoret-coret. Enggak, kalau izin ya nggak apa-apa, kalau nggak izin kan sampai rumahnya coret-coret mau nggak? Hah? Kalau sampai mau gerak mana kayak karya ini, mau ada suratnya ini enak. Iya. Kemarin itu dia, Pak. Ya sampai saya kan datang ke sini karena apa? Ya telepon warga juga gitu loh. Pak tolong Pak ini ada ini nih. Ya kita kan hanya ngecek ini. Kalau kita nggak bikin masalah apa-apa. Bukan masalah. Bukan masalahnya. Akhir pada tempat pameran. Tanggal berapa pameran? Tanggal berapa? Tanggal Senin depan. Kita pameran. Ada pameran. Banyak kaos-kaosnya juga dong. Banyak. Iya. Gimana? Dibanding dicoretin nggak jelas. Untuk pamerannya masih jadi tempat. Ntar ada presentasi filmnya, terus ada foto dan segala macam. Terus kita juga keliling ke Bandung, ke Jogja untuk presentasi lagi. Begitu. Kalau misalnya kayak sampai mau jalan gini kan, nih Pak ada surat ini. Nah itu sebenarnya belum diketik, Pak. Itu jadi enak. Polisinya bagus nih. Memicu adrenalin. Polisinya di sini familiar. Familiar ya, polisinya familiar. Nggak seperti di Jogja atau Solo langsung main pukul, di sini familiar. Familiar. Terus tanya-tanya dulu. Terus piloknya nggak disita. Iya, kalau di Jogja piloknya disita, kalau di sini nggak disita, malah didukung. Bertugas, Pak. Selamat bertugas Pak. Terima kasih. Ya, tepuk tangan kepada Pak Polisi.